Belakangan, keluhan mengenai batuk pilek, bapil, ramai diperbincangkan di media sosial. Banyak warganet mengaku mengalami gejala seperti hidung tersumbat, tenggorokan gatal, hingga demam ringan yang tak kunjung membaik meski sudah berhari-hari. Menanggapi fenomena ini, Tribun News melakukan penelusuran langsung ke lapangan untuk mengetahui kondisi sebenarnya. Novi, salah satu petugas apotek Wahana Paten di kawasan Bablan, Bekasi, Jawa Barat mengungkapkan obat flu memang selalu menjadi salah satu produk yang paling banyak dicari masyarakat belakangan ini dan hampir setiap hari. Kalau obat batuk pilek di sini yang laku ada Paratusin, Flutamol, sejenis itu. Hampir setiap hari pasti ada yang beli, termasuk Flucadex juga, kata Novi kepada Tribun News, Minggu, 12 Oktober 2025. Meski demikian, ia menilai peningkatan pembelian obat flu saat ini tidak jauh berbeda dari hari-hari biasanya. Ada saja sih memang, batuk flu seperti itu bolak-balik, ujarnya. Novi menambahkan, justru beberapa waktu lalu apoteknya sempat mengalami lonjakan permintaan untuk obat diare, bukan obat flu. Senada dengan Novi, Adi, penjual di salah satu toko obat tradisional di Bekasi, menyebut obat flu memang sudah menjadi barang yang paling sering dicari masyarakat dalam 1 tahun terakhir. Salah satu yang paling dicari adalah Paratusin. Kalau obat flu MAH iya, tiap hari ada saja yang cari. Sudah setahunan begini, ungkap Adi. Dikutip dari Alo Dokter, Paratusin merupakan obat yang digunakan untuk meredakan gejala flu seperti batuk, pilek, demam, sakit kepala, nyeri otot, hingga bronkitis. Sementara itu salah satu pasien di Puskesmas Duren Sawit, Jakarta Timur, bernama Dita, menceritakan dirinya mengalami demam dan flu disertai bersin-bersin selama 1 minggu lebih. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.